juga. Katanya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri, Abu Sa'id Al-Khudri nama sebenarnya adalah Sa'ad bin Malik bin Sinan, salah seorang sahabat daripada Madinah, daripada Ansar. Lahir 10 tahun sebelum Nabi berhijrah. Ketika Nabi berhijrah usianya lebih kurang antara 10 atau 11 tahun. Abu Sa'id Al-Khudri, yakni termasuk daripada sahabat Nabi yang usianya masih kecil. Datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Rasulullah, adakah di hari kiamat nanti kita melihat Tuhan kami? Berbicara tentang apa yang menjadi balasan kepada orang-orang yang beriman nanti di akhirat adalah melihat kepada wajah Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang dibaca oleh imam tadi, wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Lalu wajah-wajah nanti di hari kiamat nadhirah, bercahaya. Wajah yang cerah, wajah yang bahagia. Wajah-wajah yang bercahaya itu ila rabbiha nadhirah, kepada Tuhan mereka, kepada Tuhan wajah itu nadhirah, akan melihat, akan menyaksikan. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, saat bulan purnama nampak jelas, kata baginda Rasulullah, nanti di hari kiamat kamu akan melihat Tuhan kamu seperti mana kamu melihat kepada bulan purnama ini. Maksudnya clear, jelas. Namun ahli hadis dan ahli tafsir ada berbeza pendapat macam mana caranya. Adakah dengan mata kita saat ini, atau dengan mata lain, atau makna yang lain? Apa maksud daripada melihat wajah Allah Subhanahu wa taala? Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim Nabi Musa alaihissalam pernah meminta kepada Allah untuk melihat kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi ketika Allah menampakkan dan gunung pecah, fa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa terus pengsan. Dan dikatakan oleh Allah, innaka lan tarani, kamu tidak dapat melihat saya. Kata ahli tafsir, ketika Nabi Musa mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, mengatakan dani anzur ilaik, ya Allah izinkan saya tengok melihat kepada engkau. Allah mengatakan innaka lan tarani, kamu tidak mungkin tengok saya. Kata ahli tafsir, Allah tidak mengatakan saya tak boleh ditengok. Allah tidak mengatakan saya tidak boleh dilihat, tetapi mengatakan kamu tidak mungkin melihat. Apa bedanya? Bedanya adalah kalau dikatakan saya tak boleh melihat, maka Nabi Musa dan selain Nabi Musa tak boleh melihat. Tapi kalau dikatakan oleh Allah kamu tak boleh melihat, mungkin yang lain boleh melihat. Mungkin itu di dunia. Beza ayat itu di mana Allah mengatakan innaka lan tarani, kamu tidak mungkin melihat kepada saya. Mungkin yang lain boleh. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad, dalam riwayat Ibn Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan ketika Nabi pergi Isra Mi'raj melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana melihat kepada Allah Subhanahu wa taala? Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dalam bahasa melihat itu mempunyai maksud yang luas. Orang yang hanya bergantung penglihatannya itu pada mata kasarnya, maka mata kasar ini memiliki limit pada pandangannya. Dia tidak boleh melihat apa yang di sebalik dinding itu, apa di atas bumbung itu. Sebab ini mata hanya boleh berfungsi bila ada cahaya dan bila ada batasan-batasan yang boleh dikesan oleh mata. Coba kalau gelap semua, mata tidak berfungsi untuk melihat sesuatu, iya kan? Tapi kalau orang pakai cermin mata yang ada lampunya itu, macam kalau perang itu, dia boleh nampak harta gelap. Dan dengan demikian, mata ini sendiri yang kalau melihat memerlukan adanya cahaya, dan kalau gelap tidak boleh melihat. Ada kalanya kalau guna alat itu boleh melihat juga, yang lain tidak boleh melihat. Dalam hal ini mata berfungsi dalam satu keadaan dan tak berfungsi dalam keadaan yang lainnya. Walaupun ada mata tapi tidak boleh melihat.
Kalau gelap. Lebih daripada itu, mata ini bila dikuasai oleh mata hati yang lebih kuat, mata hati ini boleh menguasai mata kasar melihat sesuatu yang tidak nampak. Bukan hantu. Qala Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Saat Naza' dipanggil Siti Aisyah. Katanya, wahai Aisyah, saya ada tanah awalnya nak berikan kepada kamu, tetapi saya sudah nazak sekarang, maka tanah itu akan menjadi waris. Agihkanlah tanah itu kepada 2 saudara lelakimu dan 2 saudari perempuanmu. Sayyidina Abu Bakar waktu itu ada anak 2 lelaki, Muhammad dan Abu Bakar dan Muhammad dan juga Abdurrahman. Anak perempuannya adalah Siti Aisyah dan juga Siti Asma. Yang ada waktu Sayyidina Abu Bakar mau meninggal dunia. Tapi kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada Siti Aisyah, kepada 2 saudara perempuanmu yang lain. Kata Siti Aisyah mengatakan, wahai ayahku, yang kamu maksudkan saudari perempuanku lah, yakni Asma dan aku. Bukan. Ada lagi satu lagi. Yang mana? Istri Sayyidina Abu Bakar selain daripada ibu Siti Aisyah sedang mengandung dan belum lagi melahirkan. Masih janin dalam kandungannya. Itu bayi dalam kandungan, bayi perempuan. Ayo mau tengok daripada mata mana? Guna scan kan Sayyidina Abu Bakar pada perutnya di scan. Kekuatan basirah hati ini kalau bersih, dia menguasai kepada mata kasar, sehingga boleh melihat hal yang tidak nampak oleh mata. Walihada ba'dul arifin, orang bilang kalau jumpa dengan raja jaga mulut, tapi jumpa dengan orang yang arif billah jaga hati. Dia tahu isi hati itu. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bersama 2 rakannya ingin datang kepada salah seorang wali min awliyaillah. Kata salah seorang daripada mereka, saya akan jumpa dengan syekh ini nak soal, berapa soalan, saya nak tes dia alim ke atau pura-pura je. Pasal orang banyak-banyak puji kepada syekh tu. Aku nak beri soalan dia, baru soalan. Dia boleh jawab atau boleh jawab. Yang satu lagi pula mengatakan, aku nak tengok dia wali ke bukan wali. Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan, saya datang tabarrukan, cari berkat. Datanglah 3 orang, jumpa dengan Tuk Syekh itu. Sebelum apa-apa, kamu datang daripada luar sana, kamu akan menyoal kepada saya beberapa soalan untuk memastikan saya boleh jawab soal atau tak boleh. Kamu punya soalan 1, 2, 3, jawabannya 1, 2, 3. Belum cakap lagi. Yang satu, kamu nak tahu juga tentang kewalian, apa yang kamu niat dalam hati sebelum nikah, dia sudah tahu juga. Adapun kamu Syekh Abdul Qadir Jailani datang untuk mengambil barakah, kamu akan menjadi satu orang satu hari nanti, suruh para aulia akan berada di bawahmu. Yang berlaku kepada 3 orang itu apa yang dikatakan oleh Tuk Syekh tadi. Nuril Basirah. Berlaku kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Masa menyampaikan khutbah di Madinah Al-Munawwarah. Khutbah Jumat saat beliau menjadi khalifah. Tengah menyampaikan khutbah, kemudian dia berteriak, ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal. Wahai Sariyah, hati-hati di belakang gunung, hati-hati di belakang gunung. Berkali-kali teriak Sayyidina Umar. Masa itu, seorang sahabat bernama Sariyah dihantar oleh Sayyidina Umar memimpin pasukan melawan Persia. Daripada Madinah dihantar ke Persia. Berapa ratus kilometer jaraknya? Tengah dalam keadaan perang, ini tengah masa khutbah ini ketika Sayyidina Umar mengatakan Sariyah, orang-orang yang ada di bawah merasa hairan dan pelik. Ini Amirul Mukminin panggil Sariyah, apa pasal? Apa kaitan Sariyah dengan khutbah? Di samping orang berkata kepada Sayyidina Ali, ini cakap apa? Kata Sayyidina Ali, skut, diam. Nanti dia akan balik lagi menyampaikan khutbahnya. Lepas panggil Sariyah, dia sambung balik khutbah.
Selesai acara, Sariyah yang setelah dihantar perang oleh Sayyidina Umar kembali, kami ketika berperang tepat pada hari Jumat, ketika kami sedang berperang, kami mendengar teriakan suara Amirul Mukminin Umar yang mengatakan, wahai Sariyah, hati-hati di belakang gunung. Masa itu Sariyah sedang berperang, di gunung, ada gunung di belakang, sedang ada pasukan yang akan menyerang kelompok Sariyah daripada belakang. Yang kalau tidak diingatkan oleh Sayyidina Umar mungkin akan diserang daripada belakang sehingga akan mengalami kekalahan. Kata Sariyah, saya dengar teriakan Amirul Mukminin Umar yang mengatakan hati-hati di belakang gunung. Maka kami pun segera menoleh dan kami lawan mereka dan kami menang karena panggilan Sayyidina Umar bin Khattab. Berapa jarak antara Madinah dengan dengan Persia waktu itu? Mungkin mengatakan karamah, memang karamah itu kan bahagian daripada keluar biasaan yang ada pada hati seseorang sehingga dapat melihat hal yang jauh yang mata tidak boleh mengesan. Lebih menarik lagi, suara Sayyidina Umar khutbah di Madinah, suaranya boleh ada sampai ke situ, belum ada telepon satelit untuk menghantarkan suara atau voice message untuk dihantarkan kepada Sariyah. Yang menarik juga, Sariyah boleh dengar dalam jarak sejauh itu. Hal-hal seperti ini adalah menunjukkan betapa kekuatan ruh dalam hati seseorang itu bila lebih menguasai kepada anggota badannya, maka tidak boleh untuk dibayangkan, tapi kalau hatinya bersih, ruhnya bersih. Faham dong? Jadi kita berbicara tentang bagaimana melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau di alam dunia saja kita dapat memahami bagaimana kelebihan yang Allah kasih kepada setengah orang yang hatinya bersih sehingga yang tidak nampak boleh nampak, yang tidak nampak dengan matanya boleh nampak dengan mata hatinya, maka bukanlah perkara mustahil untuk Allah menjadikan dengan alat apapun juga, dengan cara apapun juga untuk dapat dilihatnya Allah Subhanahu wa taala. Tidak sama dengan penglihatan pada mata kasar, seperti mana mata kasar tak boleh tahu apa isi dalam perut, tapi Sayyidina Abu Bakar boleh tahu. Mata kasar tak boleh tahu jarak sekian ratus kilometer apa yang berlaku di Persia kepada Sariyah, tapi Sayyidina Umar boleh tahu bukan dengan matanya, walaupun itu terkait dengan mata juga, tapi dengan mata yang dikuasai, mata yang sudah diiringi dengan pandangan basirah dalam hati seseorang. Oleh hada dikatakan wujuhun yawma'idin nadhirah ila rabbiha nadhirah, kepada Tuhan yang akan melihat, dan dikatakan bahwasanya di antara nikmat yang paling besar diberi oleh Allah adalah melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Razaqanallahu wa iyyakum kamal ar-ru'ya, amin Allahumma amin. Nah,